Wythnos Gwaith Ieuenctid hapus i chi gyd. Rwy'n ddiolch o waelod calon i'r cannoedd lawer o weithwyr ieuenctid sy'n gweithio gyda degau o filoedd o bobl ifanc o fôn i fynwy bob dydd. Mae Wythnos Gwaith Ieuenctid eleni yn canolbwyntio ar les i ddathlu cyfraniad y sector at gefnogi iechyd meddwl a lles ein pobl ifanc. A dwi wedi cael fy syfrdanu gan amrywiaeth y prosiectau sydd gyda ni ledled Cymru a'r llu o ffyrdd maen nhw'n cefnogi pobl ifanc o waith mewn ysgolion, y maes tai, mewn lleoliadau iechyd ac yn gynyddol ar-lein hefyd. Ges i'r pleser yn ddiweddar i ymweld â chanolfan Madi yng Nghyffryn Aman a gweld dros fy hun pa mor bwysig yw darpariaeth gwaith ieuenctid sy'n agored i bawb o ran sicrhau bod ein pobl ifanc yn parhau i deimlo cysylltiad ac ymgysylltiad gyda phopeth sydd ar gael ac sy'n gefn iddyn nhw. Fe all darpariaeth fel hon gael effaith fawr iawn ar les pobl ifanc gan ei gwneud nhw'n fwy gwydn a hyderus i wneud dewisiadau effeithiol. Mae'r wythnos hon yn gyfle i ddathlu popeth ynghylch gwaith ieuenctid a'r bobl sy'n gwneud iddo ddigwydd. Dwi'n edrych mlaen at barhau i weithio gyda'n gilydd i adeiladu gwasanaeth gwaith ieuenctid o'r radd flaena. Gwasanaeth sy'n cyfrannu at ein hechelgais i osod safonau uchel ar gyfer ein holl bobl ifanc. Diolch i chi i gyd am bopeth i chi'n wneud a mwynhewch yr wythnos.